Assalamu alaikum في فيديو جديد. Donc, je vais toujours avec le même exemple et on va essayer de passer une information d'une activité à une autre. Je récupère bien sûr la deuxième activité. On va نشوفوا كيفاش نجموا نعديو une activité ونستناو un résultat en même temps. Je نعمل الحكاية هذه الكل. Donc, en fait, شنو هي le principe. من main activité باش نعدي la deuxième activité اللوجين. واللوجين هذاك il sera affiché في text view في deuxième activité. في deuxième activité اللي هي اسمها vote باش نعمل معناتها rating bar نتاع rating. Bien sûr, l'utilisateur il va mentionner معناتها باش يحط قداش الريتينغ نتاعو. il va mentionner une valeur. الفالور هذيك كي تنزل باك من l'activité ثاني l'activité الاولى elle sera passée elle sera bien sûr affichée في l'activité الاولى. Donc petit à petit باش نعمل باش نمشي للفوت activité الثانيه في الكونتنت مين نتاعها notamment content vote. Donc je vais créer ce qu'on appelle un text view. Donc text view لهنا. Voilà, donc on est par exemple rap content. Je joue sur time tab, je le size par exemple par exemple 26 SP, où SP est l'unité pour les textes, DP pour les vues, SP pour les textes. Bien sûr, notamment je vais l'utiliser, donc je vais attribuer un ID détecté. Je par exemple TV login, par exemple. Donc, je vais mentionner une position par rapport à la vue principale ou la vue par relative. Je vais centrer à l'horizontale. Centrer à l'horizontale. Par la suite, je vais mettre un rating bar. موجودة par défaut اسمه rating bar في Android. Rating bar, voilà, avec les étoiles. هوني باش نقولوا par exemple rap content باش نعطيه هوني un ID باش نقولوا rating bar RB par exemple vote. وهوني bien sûr هوني je dois ajouter l'ID 1. Voilà. On a une position toujours par rapport au parent pair باش نقولوا centré على البارent كان باش يجيني closed. Voilà, donc concernant la deuxième activité, maintenant l'objectif c'est de passer une information d'une activité à une autre et la récupérer, l'afficher في texte view هذه l'étape الاولى كيفاش نخدموا هذا باش نجي في المين activité. اذا كان login password صحاح مع Android ou root, normalement avant de lancer la deuxième activité, je vais ajouter une information. Tout simplement l'information هذه باش تعدى في l'objet نتاعنا intent. باش نقولوا intent point فما une méthode اسمها put extra. Bon, le put extra دي تاخذ en paramètre. كي نجي نشوف لهنا تاخذ en paramètre تاخذ donc elle a été surchargée plusieurs fois. نجم نعدلها bien sûr la clé toujours une clé une valeur. La clé toujours une chaîne de caractères et la valeur elle a été surchargée pas mal de fois. فما type booléen, type chaîne de caractères, type حتى نوصل اخر type اللي هو ce qu'on appelle le band اللي هو c'est un type qui contient n'importe quel objet. Donc اللي هو معناتها le plus grand disons. نجم نعدي فيه n'importe quel objet ونجم نعدي d'une activité à une autre. Bien sûr je peux le récupérer par la suite. Donc tout simplement je vais le put extra. نجي لهنا نعطي une valeur de préférence تكون mentionnée الفوق اللي هي la clé. باش نقول له هوني tout simplement public static final par exemple bien sûr chaîne de caractères لازمها. باش نقول له login qui معناتها الفالور نتاع égal par exemple login donc n'importe quelle valeur. Voilà, donc on y la clé باش نقولوا login key والvaleur اللي هي باش تكون normalement login نتاعنا. Voilà. Donc je suis en train de passer une information simple d'une activité à une autre. كي باش نعدي un objet كامل donc فما tout un traitement باش نشوفوه ان شاء الله مع بعضنا في les vidéos suivantes. Mais خلينا نحكيو على les types disons prédéfinis, les types primitifs et les objets prédéfinis qui string. Donc c'est bon, عديت la valeur. Comment je peux la récupérer? Tout simplement في l'enclier باش نقولوا نجم نقولوا bundle égal get intent point get extra. donc ترجع بعد هون باش يرجع لي. دونك اذا كان فما الانتنت اللي متعدي بها دونك الانتنت اللي عملت لابيل للفوت اكتيفيتي اللي هي نوتامون الانتنت هذا اذا كان عديت دي زيكسترا معاها دونك وين الجيت انتنت بوان جيت اكسترا مش باش تجيني نول. دونك وين نجم جو جو سور النولتي نعمل عليها تيست if bundle différent de nul. باش نعمل je vais récupérer la valeur. je نقول tout simplement string login égale
الباندل نتاعي بوان في بلاصه بوت باش نقولوا بوان get. نجم نعطيه هوني سترينغ معناتها سترينغ معناتها جيت ديريكتومون نعطيه شين دو كاركتير ونعمل الكاس تاع سترينغ على خاطر بوان جيت تو كور كيما تلاحظوا لهنا ترجع لي ان اوبجيكت فما ان تيب اسمه جيت سترينغ ديريكتومون ما نبقاش نعمل في الكاس نعطيها لاكلي اللي هو مين اكتيفيتي بوان لوجين كي سوف اذا كان المين اكتيفيتي بوان لوجين كي اذا كان يكون اون كلي نتاع اون فالور ماهيش سترينغ بيان سور il va me déclencher une exception de type cast exception. Donc, j'ai récupéré la valeur. Quand les je fais l'affichage, bien sûr, avant de faire l'affichage, je dois récupérer le texte view. Qui fait que je fais la récupération de la même manière, pratiquement. On y allait, je fais ma série à la page. Toujours, ça se passe de la même manière, pratiquement. TV login. Donc, la récupération, on fait encrier. Donc, on y prend TV login égale كالعادة نعمل الكاست بالTV متاعي وبعد نقول find view by id r.id.tv login. Par la suite, une fois que je l'ai récupéré, je vais tv login.setText on active bien sûr login. Bon, quand même la première partie, je peux la tester là. Donc, نستنى يعمل الكومبيلاسيون تاعو. Voilà, ok. Donc, je fais le résultat. Je prends le Android root. Je prends le valider. T'as de la deuxième activité où on y a Android qui a été passé en paramètres. Où on y bien sûr attani rating bar bien sûr l'objectif نتاعي qui نعملو هكا نحط معناتها une valeur rating bar وبعد نعمل باك يرجع la première activité ويعطيني l'affichage نتاع الفالور نتاعي معناتها الفالور دو ريتينغ. كيفاش نعمل الحكايه هذه؟ الحكايه هذه فيها ان كونسيبت تري امبورطون. En fait, معناتها كي نزلت على الباك عطاني une valeur معناتها انا lorsque j'ai appelé la deuxième activité je suis en معناتها mais la première activité معناتها la première activité lorsqu'elle a fait l'appel la deuxième activité elle est en train d'attendre un résultat منها. دونك باش نعمل شيء هذا دونك باش في بلاصه ما نقولوا start activity باش نقولوا start activity for result. Start activity for result تاخذ intent وتاخذ ce qu'on appelle un request code. دونك باش نشوفوا مع بعضنا لهنا. Donc, when you start activity for result, voilà request code اللي هو انت نجم انا هوني tout simplement كيما عملت الكليم تاعي باش نقولوا public static final int request code égale par exemple 10 n'importe quelle valeur. تنشوفوا هذا فاش باش يوصل وهوني باش نقولوا request code نتاعي ها اللي هو هذا اللي هو 10. Mais bien sûr, on y a des méthodes, et là, maintenant, la redéfinition de la méthode en result, on y en activité result, donc une méthode à redéfinir. En activité result, plutôt heady. Donc, je dois redéfinir la méthode en activité result. Result, voilà donc تاخو request code, تاخو result code ou تاخو intent. اللي هي data. Tout simplement, je نقول if. Bien sûr, une activité, je me تعدل plusieurs autres activités, toujours en activité result. Donc, je dois mentionner شنو هي request code نتاعي معناتها quelle est l'activité اللي باش نعيط لها. باش نقولوا if شنو if request code اللي هو هذا égal request code نتاعي and donc result code معناتها باش يقول لي اوكي ولا égal result code موجوده باغ اكزومبل هوني result اوكي. دونك هوني عباره باغ اكزومبل كيما باغ اكزومبل نقولوا مثلا 200 في ال HTTP معناتها دونك لو بون ريزولتا. Donc, on est bien sûr, on est égal. Donc, qu'est-ce que je vais faire? Je vais tout simplement string value égale à quoi? Égale à data point get
string extra data اللي هو intent معناتها sous forme de bundle باش نعطي une clé. Les clés هذه bien sûr je vais le mentionner au niveau de vote activity. باش نقولوا هنا في vote activity par exemple public static final string rate par exemple qui égale à par exemple rate. Donc هوني باش نجي لهنا par exemple باش نقولوا rate plutôt vote activity point rate key. Par la suite باش نقولوا اللي هي هذيا toast point make text this donc التكست باش يكون value donc هوني value directement نقولوا قد الشرطة وين باش نقولوا shirt par exemple length shirt point show. Voilà. Donc هوني كملت بالنسبة للبروميير اكتيفيتي. دونك هوني شنو عملت؟ قلت له في بلاصة ما قلت له start activity وقلت له start activity for result. عطيتو لينتات وعطيتو un code de demande معناتها request code. الكود هذاك par la suite فما une méthode قلت له on activity result donc كيفاش ترجع لي un résultat وقت اللي الريزولتا دو لا دوموند هذايا معناتها وقت ترجع لي الريزولتا دو لا دوموند ريكويست كود هذه وبيان سور وتكون اوكي دونك باش نعمل جو في افيشي ان ميساج. دونك الخدمه صايت معناتها كملت لهنا قعدت لقيت الخدمه au niveau de votre activité. En fait في votre activité باش نعمل redéfinition تاع ميثود اسمها on finish. Donc on va redéfinir la méthode finish. Finish هذايا donc elle sera appelée وقت ننزل على البوطون باك نتاع سمارتفون نتاعي باش نرجع لاكتيفيتي بريسيدونت. Je vais créer donc الداتا نتاعي باش نقولوا intent data par exemple égale new intent. New intent هوني sans paramètres donc seulement un intent باش نقولوا باش نمشي donc je vais créer seulement intent باش نقولوا par la suite data point put extra. donc هوني باش نعطي الكي يعطيني الفوق باش نقولوا rate qui la valeur اللي هي نتاع rating bar donc هوني je dois la créer باش نقولوا rating bar rb vote par exemple هوني je vais la récupérer au niveau de create باش نقولوا rb vote égal الكاست كالعادة بالريتنج بار نتاعي معناتها بالاليمون اديكوا وهوني باش نقولوا find view by id r point id point سميناه نحن rb vote très bien. par la suite باش نقولوا هنا باش نقولوا tout simplement rb vote point get value point get rating ok point get rating اللي هي هذه. par la suite باش نقولوا set result فما ميثود اسمها set result باش نقولوا هوني result شناهي باش نقولوا result اوكي وباش نعطيه لهنا الداتا نتاعي. فوالا دونك هوني كمان باش نجي تيستي باش نشوف اسكو الخدمه نتاعي صحه ولا لا. وهوني هذايا الكل باش كي تبدا في معناتها كي باش نعمل باك في الاون باك في الفينش دونك il va m'afficher un résultat. دونك هوني باش نجي لهنا باش نقولوا اندرويد route validé donc هوني خرج اندرويد نحط له باغ اكزومبل هوني هكايا باش نقولوا باك bon هوني j'ai pas eu un affichage pour la simple raison هوني عندنا super point finish بلاصتها غلطه en fait normalement تجي لهنا على خاطر اذا كان وصل على super point finish il ne va pas exécuter le reste تاع الخدمه ديريكتومون باش تعدى باش يعمل الباك نتاعو. دونك نحن ماذا بينا يخدم الخدمه هذه الكل قبل ما يتعدى ويعمل الباك. الحاجه الثانيه انا هوني قلت له بوت اكسترا هذه شنو ترجع فلوت نورمالمون اول حاجه مش جيت ريتينغ باش نقولوا جيت بروجريس كيف ترجع انت معناتها انا بالنسبه لي هو بوت اكسترا ترجع انت كيف نجي لهنا مين اكتيفيتي باش نقولوا جيت سترينغ اكسترا باش يستنى حاجه تيب سترينغ. دونك هوني هذه الكل باش نحطها دون اون شين دو كاركتير باش نقولوا لهنا سترينغ بوان فاليو اوف ونعطيه الانتي نتاعو. دونك فوالا نورمالمون هذوكم لي دو كوريكسيون اللي نستحقوهم. جو في اكزيكوتي انكور اون اوتر فوا باش نشوف الخدمه نتاعي. دونك فوالا باش نقولوا اندرويد روت فاليدي تعديت باش نحط له هوني باغ اكزومبل
une valeur باش نرجع. Donc voilà, il m'a affiché 6 اللي هي bien sûr حطهم fois 2 هو كل étoile حسبها 2. Donc voilà concernant la partie activité, le passage d'informations, en attendant un résultat et tout. Donc merci pour votre attention. إن شاء الله في الفيديو الجديد في الفيديو الجاي نشوفوا حاجة جديدة مع بعض. Merci.